Tapi sebenarnya aku bisa masukin tubuh manusia pas lagi nggak sadarkan diri. Tapi cuma bisa laki-laki, Bang. Karena kalau perempuan nggak akan kuat. Pas. Di sini rupanya Murli ya. Masuk sayang. Bang Mael, Ah, iya betul. Udah nggak logat Aceh lagi. Udah suara Sofia. Sofia, Sofia. Kamu lapar nggak? semenjak jadi hantu belum pernah makan lagi sih, Bang. Ya udah kalau gitu, abang traktir makan ya di warkop.